tere , tere , Ülle , tere , Monika . Diana , tere . Ülle praegu liitub . liitub ja las nad liituvad ära , kui . ja , ja . Kadri ka . Kadrit polegi tükk aega . ei ole kuulnud . Meil on isegi kaks Kadrit , aga ma arvan , et ma arvan , et see on Kadri . Monika ja Kadri . jah , ma arvan ka . Kadri Kulman pole meil ju ammu olnud . Katrin . Katrin hoopis . ja , aga võib-olla on Kadri . tere , tere . tere . tere , Silvia . ma tahtsin vaadata , kuidas . Kadri , vaata imet . mida imet ? tore , kui Riina modereerib üritust , mis asja . kes siis tohib tunnist puududa ? ei tohi . on tubli . nii , Silvia , kas sa oled ühendatud ? Monika , Katrin , Helen . okei , ootame ära jah . nii , tere . kas kuulete mind ? kuuleme . jah , nüüd sai kõik korda . aga näeme ka varsti või ? kas teie mind ei näe või ? ei näe . ahaa , väga huvitav , ma ennast näen kõik , ma natuke vaatan , kus ma siis kadusin . teeme nii , et Triinut ka ikka näha on . sa võid siia , siia . ei , nii on väga okei . no . kuidas sul läheb , Silvia ? nüüd ei kuule ka . aga me võime võib-olla alustada ja siis teha väikse . Silvia , kas sa kuuled meid ? ma räägin äkki kohe taustajutu ära , et meil oli täna planeeritud , et kaks õhtutähte on Sirje ja Ludmilla . ehk et tegelikult on meil täna Sirje ja Silvia , sellepärast et Ludmillal meie päris ühel asutajaliikme , üks asutajaliige 46-st , tal suri vend ära . nii et ta ei tahtnud sellises situatsioonis tulla . aga meil on täpselt sama hea täht , teine täht Silvia , nii et me , kui Silvia sind varsti näeksime , siis me võiksime alustada . ma täitsa kuulen , huvitav , ma ennast näen , mul on kaamera on sees , aga vot ma ei saa aru . et kuidas te mind ei kuule , et tegelikult . ma proovin . me ei näe . ja te ei näe jah , ma saan aru seda , aga ma proovin natuke veel vaadata , et milles see asi on . aga meie ei saa siin ka ju aidata . ja . aga sellisel juhul me stardime ja ma tere tulemast siis kõigile , kes on juba rohkem või vähem klubis olnud . et meil on siis Sirjega ette valmistatud selline väikene tutvustus , mille nimi on Neena Tartu klubi algus ja areng ja me esimese korraga tahtsime siis valgustada seda , kuidas Tartus kõik algas . Kuidas Tartus kõik algas ja kuhu me siis esimese kümnendi lõpuks jõudnud oleme . 11.11.1992 , kes julgeb tunnistada , et ta ei tea seda kuupäeva ?
Igal juhul see on see päev, kus majandusjuhtide instituudi juures tulid kokku siis naiskoolituskeskuse kursustelt ja seminaride osalejad. See naiskoolituskeskus Eesti majandusjuhtide instituudi juures oli juba tükk aega tegutsenud ja osad elasid ühikas ja naised said hästi palju omavahel suhelda ja nad said aru, et niimoodi omavahel ja naiste seltskonnas julgesid inimesed rohkem ennast avada, sõna võtta, nad said omavahel paremini tuttavaks ja see oli see aeg, kus osad inimesed kaotasid töö, igasugused riigiasutused korraldati ümber ja osa naiste töökohti lihtsalt kadus ära. Ja siis oli hea võimalus edasi areneda ja õppida ja mõelda siis ka ettevõtluse peale. Ja meie klubist siis Riina Kütt ja Reet Laja ja Karin Juha olid seal EMI naiskoolituskeskuse juures tegutsevad ja olid eestvedajad ja kutsusid siis kokku need naised, et asutaks organisatsiooni, kus naised saaks üksteist toetada. Tuli üle 50 inimese naise kokku ja Ludmilla, keda te näete siis siin pildil, oli üks ettevõtja Tartust, kes oli seal koolitustel käinud juba enne ja tema oli asutaja liikmetest. Sirje, kas sina ja Silvia ja Silja ja kes te olite ka seal alguse juures päris, et kas teie seal naiskoolituskeskuses ka kursustest osa võtsite või? Jaa, alguses me olime, no kõige enne käis Ludmilla muidugi, aga tegelikult neid koolitusi seal naiskeskuses me käisime teisel kõik, nii Silja kui mina. Aga ilmselt te siis ei jõudnud sinna enne seda asutamiskoosolekut, mida oleksite teie kasel olnud? Ei, jah, see oli ikkagi enne juba. Mm-hmm. Et meie liitusime hiljem nende koolitustega, mis seal tehti. Mm-hmm. No nii, ja siis selle organisatsiooni nimeks oli kindel põhimõte, et selles nimes võiks olla sõna ettevõtlus või ettevõtlusest tulenev termin ja siis saigi Eesti ettevõtlike naiste assotsiatsioon, mis on lühendatult Teena, mis on kaunis naise nimi. Ja see nimi on meid teeninud väga-väga kaua. Ma mäletan, 10 aastat tagasi tekkis diskussioon, siis kui rahvusvaheliselt oli nagu BBW rohkem kasutuses, et noh, äkki jätame selle Eena ära. Aga inimestel oli nii palju emotsionaalseid mälestusi selle nimega ja me olime selle nimega ikka vahete vahel ajakirjade ja ajalehmed esikaantel, kui me olime mingi sündmus. Et jumal tänatud, see nimi ei alles. Ja. Oh, Silvia, me näeme sind. Ja nüüd ma näen, tähendab, nüüd te näete mind, ma ei näe teid, aga sest pole hullu, kui te mind näetegi kui ja, sellest on. Meid ei näegi, meil on PowerPoint ees. Okei. Siis tuli järgmine mõte organisatsioonil, kes oli siis asutatud, et kas ja kellega liituda. Naistel oli veel selline mõte, et alles me ühest liidust lahti saime, et kas me tahame kellegi ka üldse liituda enam. Et see oli natukene hell teema, tahtsime väga iseseisvad olla. Tahtsid, mina siis ei kuulunud sinna, aga ma räägin ikkagi meie, sest see on meie Eena. Ja siis oli päris palju kontakte Põhjamaade naiste ühendustega ja nende eeskujul siis nemad soovitasid seda BBW Internationali, sest et oli palju naiste organisatsioone ka siis. Aga suur osa nendest tegeles hea tegevusega, aga meie organisatsiooni loojatel oli natukene laiem nägemus ja natukene teistmoodi nägemus, et seal võiks olla ka ühiskondlikus elus kaasa rääkida. Ja sellepärast selle tolle ajal oli siis see rahvusvaheline äri ja ametinaiste föderatsioon, mis siis 2004. aastast kannab nime BBW International. Ja selle organisatsiooni tegevussuunad sobisid Eenale hästi, sest see organisatsioon on tõesti väga palju naiste ühiskondlikus elus kaasa räägitud. Ta on mitmetes rahvusvahelistes ja Euroopa Liidu institutsioonides sõnaõiguslik
ja ka liige. Nii et nii siis liitusime selle organisatsiooniga ja pidulikult toimus 28. jaanuaril 1993 Tallinnas see liitumine, kus rootslased ja soomlased, rootslane oli ka meie ristiema, olid siis pidulikult kohal. Ehk et see oli siis novembris asutati ja sisuliselt 2 kuu pärast olime me liitunud ja kuna samal suvel oli Jaapanis ülemaailmne kongress, meie katusorganisatsiooni kongress, siis seal võeti ka maailma organisatsiooni vastu Reet Laja, meie organisatsiooni esimene president. Ja oli president veel 6 aastat, nagu te kirjast näete, et Reet Laja oli seal siis kohal ja võttis selle võimaluse vastu. Ja siis Tartu klubi startis ka peaaegu päris alguses. Peale Ludmilla lõid siis Tartu klubi loomisel kaasa Sirje Peiker, kes on meil täna peaesineja, Silja Blank, keda siin ei ole, Silvia Pütsep, kes meiega ühinest Zoomist. Silvia ei ole küll praegu meie organisatsioonis enam, aga ta on tuli hingeline eenakas edasi, nii et sellest ta räägib hiljem ise. Ja Reet Pensa, siis, kes oli Tartu klubi esimene president, aga teda ka enam organisatsioonis ei ole. Ja siis õige pea liitus veel inimesi, keda te näete siis, neid nimesid näete järgnevalt, kui keegi kedagi tunneb, siis võite pärast Zoomist üle vaadata. See nimi ei ole võibolla 90 või 100% kindel, aga 99% küll. Ehk kui sealt on mõni väljas ja välja jäänud, siis saab alati juurde panna. Ehk sellised liikmed siis olid meil siin on ka veel terve rida liikmeid ja kõrval oleval pildil on siis Tartust esimene Eena Aasta naine, see oli aasta 1994, arst. Tartust, jah. Ta oli arst, ma kõiki tema tiitleid praegu üles lugema ei hakka, kuigi nad on mul siin raamatus kõrval olemas, saate ise vaadata. Ja ma ei tea, kas ta oli ka aktiivne, igatahes ma nägin ürikutest, et ta maksis aastaid Eena liikmemaksu, kas ta ka usagil osaleda jõudis. Ei ta mingitel üritustel ikka osaleda. Ta oli nagu solidaarsusest astus liikmeks, ehk et teda valiti ja siis ta täna tähes astus liikmeks. Aga ta on meil alati ka sünnipäeva üritustel käinud, kui vähegi võimalik, nii et ka tuli hingeline. Nüüd on ta saarlane. Ja nüüd on ta saarlane. Isegi Saaremal olles on ta käinud meil sünnipäeva üritustel. Ja kuidas siis asi algas? Sirje räägib sellest nüüd lähemalt, aga nii palju kui mina olen aru saanud, siis Sirje, kas ma saan õigesti aru, et eelkõige koondusid sinna need naised, kes tahtsid väljundit välisturgudele või oma toodetega kusagile välja. Ehk räägi, mis oli see motivatsioon, miks teie liitusite? Eks seal naismajandusjuhtide instituudis oli ju hästi palju, oligi just selliseid käsitöötegijaid ja kes nimelt otsisidki jah, välisturgudele võimalust minna. Mm-hmm. Ja muidugi Tartu klubi algusega see, et kui Tartus kutsuti kokku need naised, et luua Tartus klubi, siis tegelikult tekis ju kohe 2 klubi. Sest paljud tulid kokku ka ju need naised, kes moodustasid lõpuks seda. Mm-hmm. Kas nad tulid alguses kõik koos kokku? Ja esimest. Kes selle kokku kutsus siis? Nii, mul ei ole ka nüüd päris täpselt enam meeles, aga Marju oli kindlasti seal üks nendest. Aga Eda on algusest peale tahtnud nagu olla oma, et mitte kellegile allu. Ta tahab olla lihtsalt Tartu keskne klubi. Ja Tartu keskne klubi ja sinna põhimõtteliselt taheti ainult kas firma omanike või tippjuhte. Mm-hmm. Aga Eenas on ju tegelikult oma ametialal pädevad naised ja kõik sellised. On ärinaised ja on ametinaised. Ja, et meie põhimõtte on olnud see, et me ei ütle kellegile ära, et kui tal ei ole juhtivat, kui tal ei ole oma firmat, ta ei ole oma firma omanik, aga ta on siiski ettevõtliku hingega, et siis igal juhul ta sobib sinna.
Ja see on täitsa okei, et tekis kaks klubi, sest me oleme ühest küljest natukene sarnased, aga teisest küljest väga erinevad. Sest see Tartu eda on kujunenud Tartu keskeks, ta paistab Tartus hästi silma, võibolla rohkem kui meie. Isegi aegajalt oleme me rohkem silma paistnud, aegajalt vähem. Aga üle eestiliselt ja üle maailma, üle Euroopa paistame muidugi meie rohkem silma. Ja meil on selline ühiskonnas rohkem kaasarääkija roll võrrelda sedaga. Aga mina ütleks tänases päevas, et me mitte ei konkureeri, vaid me teeme sõbralikult koostööd, kui vähegi võimalik on ja oleme teinud. Absoluutselt. Ilmselt on ka teisi aegu natukene olnud, aga nagu te teate, organisatsioonid on tihti juhtide nägu. Nii et, ja inimeste nägu, kes seal paras ja kui juhi rollis on. Nii et, ja meil on olnud ka liikmeid, kes on mingil ajal edaliikmed olnud ja mingil ajal eenaliikmed olnud. Ja on ka liikmeid, kes on Hansa Rotarisse läinud. See ehk et ka kolmas Tartu naiste organisatsioon. Tartus on peale eda ja eena veel Rotarid ja on Lionsitel ka naiste organisatsioon. Aga nii, kuidas teie messi tutvused siis algasid? Et nagu siin ürikutes, nagu mul siin kirjas on, et alles te saite lapsekingadest välja, beebi mähkmetest välja, kui juba Soome ärinaised olid teil külas või? Jaa. Mida näitab järgmine slaid? 3. aastal, jah, olime Otepal Kaagal, kus tulid külla meil Soome ärinaised. Ega see rohelise kampsuniga Silvia seal taga ei ole? Ma arvan, et see on keegi nendest Soome naistest. Ja see on Reet Pensa siin ees, eks vasakul? On jah, meie esimene president Reet Pensa siis. Ja mis te nendest Soome ärinaistest siia maani käite nendega läbi või keegi üksikult või ei käi? Ei, vist enam ei käi selle peale, kui nii palju aega mõeldas. No nii, järgmine aasta oli järgmine väljakutse. Aga siis olime jah Östersundis. Siin sellel pildil on Eesti majas käisime külas. Vabandus, kus see Östersund täpselt on? Rootsis, Rootsis aga ega see ei ole Stockholmi ala või? Stockholmist 600 kilometrit sinna Norra poole ja see on see suusakestkus, see Östersund. Seal on ka siis Eesti maja, jah? Ei, Eesti majas käisime me ikka Stockholmis. Siin on kaks asja koos, aga sellest ei ole midagi. Ja ma tean, et see Queen Organ, ehk naised suudavad, see oli Stockholmis. Aga mõlemil messil sai osaletud. Tollel aastal, kui me läksime, kohe oli Östersundis see suur Queen Organ. Ja sel aastal oli 94 oli Östersundis. Sest ta ikkagi oli mõõda... Silvia on mulle õigus, et ta nagu mööda Rootsit reisis see Queen Organi mess. Ja see oli üks... Erinevatel aastatel oli erinevat kohtades. Ja see ongi. Ja seal Silvil on, et siis teie koos Rootsi ärinaistega või? Seal olid, kas sul on paremini meeles Silvia, seal oli... Ja meie delegatsioon oli, kes me seal kõik olime, aga seal oli siis rahvast, sealt Eesti majast oli ka. Eesti majast oli ja siis oli ka mõned väliseestlased, kes meil aitasid seda koordineerida. Ma kahjuks huvitav, et ma ei saa seda suureks. Ma näen küll, et vaheldub, et ma ei näe kahjuks ja seda suurena. Östersundis või Rootsis oli Ulvi Pahv Eriksson oli see, väga kaua aastaid nagu koordineeris seda messidel käimist, just seal Rootsi messidel käimist. No väga lahe, kuidas teil seal kannatas käia, et sel ajal me polnud väga palju välismal käinud ja rahakotki oli päris õhuk, et kuidas Rootsi naised teid vastu võtsid? Väga suurejoonelised vastuvõtud olid ju igal pool. Kas te olite kodus elasite? Ma tean, et mingil ajal on Rootsi ärinaised võõrustanud ka meie naisi enda kodudes. Ja oli nii üht kui teist, oli kodudes ööbimisi ja olime ka hotellides. Mina isiklikult olin kodus. Muide see kodudes ööbimine on siia maani üks traditsioonidest ja see ei ole võibolla isegi mitte praegu ainult raha kokkuhoidmise mõttes, vaid see on pigem ka suhtlemise mõttes, et tekiksid inimeste vahel
isiklikumad kontaktid. Nii et ja lähme siis Rootsist vaatame, kus me Rootsist edasi jõuame siis. Nii, aga siit te olete selle samal üritusel, eks? See on jah, ilmselt tehtud seal samas veel Rootsis. Mm-hmm. Need, kes vasaku pool on, need ei ole meie inimesed. On. On vasakult esimene on Reet Pensa tütar, kes oli ka meie Piret Setur oli meie liige ja siis on Silvia. Silvia, seda ma kahtlustasin. Vabandust Silvia, ma lisan sind kohe sinna juurde, sest et ma kahtlustasin, aga sa olid siis nii noori ja ilus, et ma ei tundnud sind ära. Aeg teeb oma tööd, aeg teeb oma tööd. Nüüd oled lihtsalt ilus. Nüüd oled lihtsalt ilus. Ei, tegelikult ma kahtlustasin, jah. Nii. Kus te siis veel jõudsite, nagu ma aru saan? Aastal, ja, samal aastal käidi Põhjamaade naiste foorumil Turus, aga mina seal ei osalenud. Kas sina, Silvi, olid seal? Mina olin. See oli väga suurejooneline üritus. Mina käisin Turus ka. Ja seal olid ka edanaised. Ja seal me nägime esimest korda sellist kohvikute ööd. Ja kunstide ööd, nii et see oli üks väga, väga tore reis ja Turulinna ärinaistega nüüd ütleme viimased võibolla 10 aastat ma ei ole kokku puutunud, aga oma tööpärast, kui ma Soomes käin, siis seal südalinnas oli mitu poe omaniku, kellega ma ikkagi see üks nööbi poe proua ja ma ikkagi alati käisin läbi nende juurest. Silvi, aga kuna selle pealkiri oli Põhjamaade naiste foorum, siis ütle mulle palun, kas seal oli ainult sellised ärikohtumised, üksteise ettevõtlusega tutvumine või oli seal ka midagi, ma ei tahaks öelda ideoloogilist, midagi sellist, et naised saavad ühiskonnas midagi ära teha koos? Tegelikult ja see, et koos teha ja suhelda ja äri edendada ja kogemusi vaheta, see oli kõik olemas. Aga seal nägin mina esimest korda niisugest puht eht feministliku liikumist, mida polnud ka nagu kunagi näinud. Et see oli nagu midagi meie ühiskonna inimestele täiesti uut. Ja kuidas see meeldis teile? See oli selles mõttes väga huvitav, et me nägime nagu feministliku liikumist, mis tundus meile täiesti teist moodi nagu ärinaiste maailmas. See oli pigem võibolla põnev kogemus, aga suund oli ikkagi suhetel, uutel kontaktidel ja meid tõesti väga hästi võeti ka vastu meile. Näidati, me külastasime hästi palju firmasid ja see oli väga huvitav. Aga kas Kadri, sa oled meiega? Kuna Kadri on elanud Rootsis sel ajal, siis ma tahtsin tema käest küsida kommentaari. Aga sa oled vist korraks kadunud? Okei. Okay. Et ma mõtlesin, et kuidas sulle seest poolt see tundus. Aga läheme siis edasi oma meenutusega. Nii, esimene suur üritus. Ja, Mille paviljoni mest. Seal me olime ja, oma toodetega ja seal oli Silvia ka. Ja seal ma olin ka. See oli samamoodi väga suur nagu üppe selles mõttes, et sa said Tartust välja, sa said oma firmat esindada, tutvustada. Seal oli press, seal sai intervjuusid antud nii raadiole kui ka ja just huvitav oli, et ma andsin ka intervjuud venekeelsele aktuaalsele kaamerale. Aga üleüldse oli rahvast hästi palju seal. Tegelikult sel ajal ei olnud need messid ju nii igapäevased tegelikult, et rahvast käis nendel esimestel naisettevõtlusmessides oli ikka väga palju. Kas ma tohin küsida täpsustava küsimuse, et kas see oli eenamess või oli midagi laiemat või et eena oli seal ühe boksina väljas või oli terve mess, terve lille paviljon oli eenakate päralt? Jah, see oli eenakate päralt. Eenakate päralt. Kas te mäletate ka, kes selle põhiorganisaator oli selle ajal? Lee ja Eva olid kõvad tegijad. Lee Murrand. Lee ja Eva, aga kindlasti olid ka... Virve. Virve, kes oli selle... Lee oli. Käsitöö. Lee oli.
Aa, Tiiu, Tiiu. Jah, just, just. Tiiu. Ja Tiiu, kas ots või? Ei. Mitte Tiiu ots, vaid... Jah. Okei. Okay. Igal juhul Tiiu tegeleb praegugi käsitööga. Jah, ja, Tallinna klubis on ta praegugi hea ja kõva käsitööline on ta ka. Nii et jah, tema kindlasti, kindlasti oli... Saaline. No kujutake siis ette, et Eena suutis terve Lille paviljoni kinni maksta siis. Tehke järgi. Ja, ja, ja rahvast oli väga-väga palju. Nii, aga nagu, nagu ürikud näitavad, ei suheltud mitte ainult Põhjamaade naistega ja naistega välismaalt, kellel oli meie, meiega võrreldes võrreldamatult rohkem kogemusi, aga ka naabritega. Ja klubid olid Põlvas ja Otepääl, kui meie siin Tartu lähemaid naabrid võtta. Ja need ei olnud üldse väiksed klubid. Ma olen näinud seda nimekirja ja tegevusplaane, et need klubid olid sama suured kui Tartus. Nii et käisite te nende naabritega siis tihedalt läbi. Ja Otepää ja Põlva klubiga sai väga tihedasti suheldud. Ju. Et nii suvel kui talvel meil olid ju, Otepääl olid ju talvepäevad. Ja Otepää, no samamoodi Otepääl oli Anda Tolder, kes oli siukene eestvedaja ja alguses seal Otepää klubis ka, et ja Otepää ja Põlva klubiga me ikka tihedasti suhtlesime ju. Meil oli päris palju üritusi oli koos. Päris palju üritusi oli ja vahest oli lihtsalt nii, et oligi üritus, et üks kõik, kes kellele küll oleks. Ja kui ma olen kuulnud, et selle ajal oli ka pereüritusi, et nendel üritustel suvepäevadel ja talvepäevadel olid ka pered kaasas või? Ja. No meil olid abikaasad tihti peale kaasas, nii et meil oli, kuidas me teda neid nimetasimegi, et... Eena sõbrad olid nad meil või? No, minu pojad on kindlasti väga, väga tublid eenakad olnud. Et kuna olime ju sellel ajal sellises vanuses, et lapsed olid ikkagi koolilapsed ja kuhu sa nad jätad, eks ju. Nii isu oli minna ju kõikidele Eena üritustele ja need eriti ütleme need aastakoosolekud. Me ju tegime neid üle Eesti erinevates maakondades suvi, kevad ja siis said ju kõik. Pere ja lapsed ja kõik kaasa võetud. Algusaastatel oli ju tegelikult kaks aasta, oli pool aasta koosolekud. Praegu on aasta koosolek, aga algusaastatel oli ju pool aasta koosolekud. Kaks korda aastas olid koosolekud. Ju. Ja üldjuhul olid nad ju kõik kahepäevased. Nii et tegelikult mööda Eesti tänu Eenale ja igasuguseid huvitavaid paiku ja kohti ja inimesi nähtud ja suheldud tegelikult väga-väga palju üle Eesti. Ilmselt palju selliseid kohti, mida võib-olla muidu oleks võib-olla siia mani näinud. Kindlasti ei oleks näinud sellepärast, et iga maakond või klubi, kuhu me läksime, nad näitasid ju kõige huvitavamad kohad oma kodukandis meile. Ja. No õnneks on praeguseks see kahepäevane traditsioon jälle taastunud. Nii et sellest on ainult hea meel ja ma võin kommentaariks öelda, et ka rahvusvaheliselt on alati rahvusvahelistel üritustel nii Euroopas kui maailmaorganisatsiooni kongressidel ja konverentsidel on alati abikaasad oodatud ja abikaasadele on alati ka eraldi programm. Minu esimene Eena Euroopa konverents, kus me olime Anneliga ja veel oli liikmeid, aga me Anneliga ei osalenud mitmel päeval oli see, me osalisime ainult osaliselt põhiprogrammis ja siis me käisimegi abikaasade üritustel, ehk ma sain kõikide Eena juhte liikmete meestega tuttavaks, mis oli väga kaval mõte. Ja mul on hästi soe tunne sellest, kui sel ajal oli Euroopa koordinaator meil Šveitsist, Sabine Schmelzer ja ma rääkisin tema abikaasaga ja kui vaimustatult ta rääkis, kui uhke ta oli selle üle, millega tema naine tegeleb ja kui toetav ta oli, et seda on hästi tore kuulda, et meil Eestis on täpselt samasugused traditsioonid olnud ja aegajalt tulevad äkki loodame tagasi ka. Ma isiklikult arvan, et väga suur tähtsus ongi peretoetusel. Sellepärast, et kui sul ikkagi on, ütleme, abikaasa väga vastu, siis sa ei saa ju tulla.
või lapsed, et siiski peretoetus on väga-väga oluline. Absoluutselt. Sellistel asjadel, kui naine kuhugi organisatsiooni kuulub. Ja siin on juba naiselik tarkus, et see toetus välja teenida. Nii, mis teil veel siis juhtus? No jah, see on vist, ma arvan, et üks Tartu klubi tolle aegseid kindlasti suur üritusi oli Atlantises, no tolle ajal veel restoran Kaunase nime all minu mõelest oli ta. Mm-hmm. Et 96. aastal see Kadri Laat, mis oli ikka, no ega ta vist selle lillepaviljoni messile väga alla ei jäänud, sest müüjaid oma toodete näitajaid oli tohutult palju. Kas kõik olid eenakad, kes näitasid oma tooteid või ei te organiseerisid ei selle teistele? Ka? Ja, ei, seal olid ikka teisi ka päris palju. Ja seal oli suur kultuuriprogramm ju väga, väga rikkalik. Et see oli ikka üks üle Tartu väga, väga kõva üritus, mis tol korral tehtud sai. Kaasasime väga palju oma selliseid sõpru ka, kellel on ettevõtted, et me saime tegelikult ühe suure asjaga tookord Tartu jaoks hakkama ja meil oli jah ilusti kõik nii nagu messil on ja meil olid veel toitlustused kõik ilusti. Ja nii et jah, kulle aja kohta me tegime midagi väga ilusat, ma arvan. See oli väga suureline üritus, mis tol korral tehtud sai. Ja vähe märkusena, kas te jäite selle üritusega miinusesse või plussi? Kindlasti plussi. Just, sul on õigus, Silvi, ja ma leidsin ühe sinu kaustast ühe sellise paperi, kus tõesti te jäite väga plussi. Olite plussi väga tore. Nii et ärivaim oli siis kõva 96. aastal. Nii, aga siin on, need on ka veel sellest Kadri Laad ja pildid. Veel pildid. Uh-huh. Ja ühe pildi peal on see vana Eena logo ka veel. Eena logoga lipp meil seal või vimpel ripub, mis oli see esimene Eena logo. Nii et siin pildi peal siis ilmselt selle ajal oli Eeva president, ma ei kontrollinud seda küll üle, aga Eeva mingil ajal oli kindlalt Tallinna klubi president ja kui ta juba Lille kimbul, kui tuli juuda, siis oli president. Ja et võime pärast üle kontrollida. Ja tookord oli ka väga kenad, ka EDA esindajad käisid meid õnnitlemas, et meil oli päris palju õnnitlejaid ja ka linnavalitsuse poolt, nii et ma arvan, et meil tasub täitsa uhke olla selle üritusele. Kas te sidusite seda kuidagi ka Eena sünnipäevaga? Sest see on natukene pärast sünnipäeva. Ma arvan, et me ei sidunud. Ei, see oli ka meil eraldi. Okay. Nii, aga siin parempoolsel pildil ongi siis Silvia ja vasakpoolsel ka oma sinise kleidiga. Ja rohelise kostüümiga on Silja, kes nüüd küll enam ei ole eenakas, aga on olnud väga aktiivne eenakas. Ja kas see lõõtsaga mees oli ka teile eenakas või eenakate sõber? Ikka eenakate sõber. Vaatab, nii palju ilusaid naisi on ümber, et ta ei tea, kuhu poole vaadata. Nii, no võt, see oli siis vestlusring seal samal messis. Kas, jah, seal oli. Kas sinul on Silvia paremini see meeles, et Raimo Hanson? Minu mõelest oli ta, kas ta tollel hetkel ei olnud meil kas linnapea või linnavalitsused? Ta vist oli ase linnapea, sest ma kuudeldasin eile linnapea, ta ei olnud, aga ta oli vist ase linnapea. Ja. Ja. Ja siis oli selline vestlusring ja seal on psühholoog Ülle Luts veel istub Aunepasti kõrval. Ja. Ülle oli ka meil päris tükk aega meil ja tema oli meil käis seal Pinnorganil üritusel ka kaasas. Ja ta oli seal pildi peal ka. Ja. Ja siis teil olid seal baleriinid esinesid, jah? Nad on väiksed võimlejad. Üks nendest on minu tütar seal ka. Aha, okei. Okay. Iluvõimlejad tüdrukud olid ja meil olid seal igased tantsijad ja tegelikult oli päris suur see kultuuriprogramm ka veel lisaks sellele messi poolele. Minu mõelest päev läbi olid ka mingid esinejad ja kultuuriprogramm ju käis samamoodi päev läbi ju.
Minu mõelest olid need tarbatu tantsijad, need esinesid ja siis võtsid meid naisi veel pärast tantsima ka, nii et ega me suutsime ikka tantsupeo ka ikka korraldada. Aga mis te arvate, miks see üheks ürituseks jäi? Miks sellest traditsiooni ei saanud? Ega ei oskagi tagantjärgi öelda. Võib-olla neid laatasid hakkas siis rohkem tulema. Et te olite esimesed pääsukesed, kes tegid nii võimsalt ja sise ja veel talve tingimustes või noh, jahedates tingimustes ja sise ruumis. Kas mitte ei olnud see ka see, et tookord oli see Atlantis või vana kaunas, oli tookord küllalt remontimata. Kas ta siis ei läinud ka suuremaks sorti remontimiseks? Kui ma tagantjärgi mõtlen. Olla ka, jah. Ja, sest mul on nii meeles, et see oli tal ju kaunasest üle läinud ja mul on nii meeles, et kuskil olid isegi need niuksed, nagu need põrandakatted olid lahti, et me kuidagi veel sätkisime, et ikka võimalikult viisakas oleks ruum. Okei. Ja pärast siis ta läks juba restoraniks ja tal olid teised funksioonid. Nii, aga messidega ei ole me kaugeltki veel ühel pool sellel sajandil. No jah, siis me käisime ju Norras Trondheimi messil. Vägev. Silviat vist ei olnud seal. Seal ei olnud, seal mind ei olnud. Ja Siljaga me olime seal Trondheimi messil ja see oli üks väga, väga äge ja tore kogemus meil seal Trondheimis. Et tol korral me läksime, me ei läinud mingi suure bussiga, me olime mikrobussiga, praegu hetkel enam ei mäleta, aga kusagil ma arvan, et kas mingi 11 naist äkki või? Tartu klubist kõik või üle? Ei olnud, nad olid ikkagi Pärnu klubist oli Tiiu naisi Sepp seal. See, kes meil enne meelde tuleb loomulikult kuulus rahva riiete inimene meil klubis. Ma ütlesin Tiiu Ots, ma ei tea, kus ta, aga ta on Sepp ju. Tiiu Ots oli ka eenakas. Aga Sirje, kuidas teie tooted seal Trondheimis läksid siis? Mis teil seal kaasas oli? No eks me ikkagi oma nende siidisallide ja mida me tol korral kõige rohkem tegime, siidisallid ja rätikud. No ja kuidas läksid? Ja, kui nüüd päris täpselt mäletaks, aga ma arvan, et päris hästi. Mingist messist oli meil tore, võibolla äkki tuleb pilt ka veel sellest. Oli üks hästi vahva ja tore naljalugu meil veel, mida ma ei tea, võibolla tänase päevani aegajalt me naerame, et oli Tallinna klubis selline proua meil nagu Viljatõnning. Sirje. Kes tegi käekotte nahast. Ja ma ei mäletagi, kas oli see sama Trondheimi mest, et See oli, tookord oli sinna Turu linna minek ja Marina Randjärv oli ka kaasas. Räägin üsna, siis see oli väga hea lugu. Ja meie olime jälle siis oma siidisallidega, aga tol korral meil oli tihti peale, olid boksis niimoodi, et olid need vilja ilusad täisnahast käekotid ka. Et nagu läksid nende sallide aksessuaarid ja hästi kokku. Aga millegi pärast Vilja sellele messile ei tulnud ja meie siis hiljem räägime, et näete, et omavahel, et no nii kahju, et need viljakotid oleks nii hästi sobinud sinna meie nende sallidega. Ja üks proua, kes ei olnud nagu selle asjaga kursis, et mis need viljakotid siis endast kujutavad, siis tema jaoks oli see kuidagi nii. Ja ei mõttes, et viljakotid ja siidisallid, et no kuidas klapivad kokku mingid linased viljakotid? Eesti keel on rikas. Just, et selline nali tuli meil nagu sellest jah, et viljakotid. Keegi proua tootis viljakotte. Ja viljakotte jah, mis olid tegelikult ju nahast käekotid väga ilusad. Ja. Nii, aga nüüd me jõudsimegi siis Eena sai juba 5-aastaseks. Ja nagu te teate, iga aasta peab siis Eena oma sünnipäeva. On see siis 11.11. 11. november või natukene varem või natukene hiljem, nädal varem või nädal hiljem. Ja sünnipäeva juurde käib alati küünlatseremoonia, nagu te näete vasakpoolsel pildil.
kes pole veel sünnipäevast osa võtnud, siis seda küünla tseremoonia pilti näete te iga sünnipäev. Ja paremal pool on Tartu klubi siis aasta teenaiseks valitud Marju Lauristiniga. Ja siin pildi peal on küll väga väikselt, aga inimesed, kes seal on, on ära tuntavad, kui pärast lähemalt uurite. Sirje, sa võid öelda, kes seal on? Isegi täpselt praegu saad, kes, okay, pärast kes seal veel on. Ja kindlasti on Heidi Ingrid Maaros seal. Just on siis esimene. On, ja siis tema kõrval on ka Tartust valitud aasta naine ju... Anneli. Anneli. Anneli Ojastu. Ja siis on Ivi Eenmo ja siis on turist Taisijärva. Taisijärva oli päris kõige esimene aasta naine ju, kes valiti. Ja vasakpoolsel pildil, see, kes parasegu küünad küütab, see on seena asutaja liikmetest ja majandusjuhtide instituut meiskoolituskeskuse üks eestvedajaid, Karin Juhat, kes tegi muide Tallinna algusaastatest loo. Nii, ja ikka pidite nüüd siis teiste naabritega, Otepääga pidasite ühe peo. See, see on mingi jõulupidu, vist 98. aasta jõulupidu koos Põlva klubiga. Mm-hmm. Olite Põlvamaal siis Tartus? Ma millegi pärast arvan, et see oli Põlvasega. Kas sinul on Silve meeles paremini? Minul... Huvitav, ma jäingi interjööri vaatama, aga seda mulle ei ole praegu, ei tule niivisi. Kas ei ole, kas selle ajal ei olnud juba oli ka see Võrus Jüri tänaval on see ränduri pubi ja restoran. Kas me ei olnud seal? Nõiga taas oli ta, kus ta oli seltskond, oli hea süüa jätkus ja lilled olid laua peal. Ja inimesed on väga pidulikult riides. Ja Põlva klubi oli ka hästi aktiivne klubi. Ja Põlvas oli suur klubi tegelikult. Ja suur klubi oli. Põlvas oli minu meelest, kui ma õigesti mäletan, praegu üle 20 naise klubis. Ja, no võt. Nii, aga kübarapeod, no mida? No jah, need kübarapeod olid, see Maardu mõisa kübarapidu oligi vist üks esimene suurem nagu üle Eesti klubid nagu kokku. Tallinna klubis sai alguse see kübarapidu. Kas sa tead, et see meie Eena esimene raamat ütleb, et see sai alguse Rakvere klubist? Rakvere klubist. Kuigi Tallinn on selle ürituse enda omaks ära kaaperdanud, aga igatahes see raamat räägib, et see kübarapidu sai alguse Rakvere klubi Jutta Küttise eestvedamisel. Nii et seda annab veel selgitada. Jaa. Aga Tallinna klubist Krista Laanet tõi ju kübaraid maale ja Kristal tuli siis, on väga ettevõtlik äri naine, temal tuli siis mõte teha kübarapidu, kui ta juba kübaraid maale toob. Jaa. Nii et nii Tallinn kui Rakvere olid algatajad ja Tartu ühines. Jaa. Täpilises kleidis oled sina Silvia seal, jah? Mina Silvia. Mul on veel väga tore, mul on täiesti juhuslikult laenatud kübar, aga see sobis nii ideaalselt minu kleidiga. Kuule, ega siis kübaraid igaks kübarapeoks ei jõuagi osta. Mõnikord võetakse vana välja või laenatakse, sest et kui see traditsioon on ikka juba 20 plus aastat vana, siis kus sa need 20 kübarat enda kodus panekli? No see oli aeg, oli ka selline, et ega siis me veel hakkasime soetama neid kübaraid. Muide, selle ajal oli Tartus väga suurepärane kübarapood kuskil seal Nurme tänavakandis. Tänaval ja see esimene kübar, mis mul siin samas peas ka on, see ongi sealt samast soetatud ka. See on Ülle kübaraari. Just. Ja me käisime seal klubiga veel külas ka. Ja vist oligi, et me käisime enne seda kübarapidu käisimegi seal ka, et endale kübaraid muretseda. Ja paremal pool pildil näete kübarakujulist torti. Ja. Nii. Ja kübarapeol esines Kaie Kõrg. Väga kõrge lend jälle. Ja siis olid lilleseadjad, tegid ka seal lilledest kübaraid ja pärast oli siis nagu see on manneken. Ja, see on manneken, jah.
Ma mõtlesin, et ma ei tunne seda, et väga ilus. Jaa, et lilleseadjad tegid seal lilledest ja taimedest kübaraid. Jätame selle kauni pildis ja natukeseks ette. Mul tuli selline mõte, et tahaks natukene uurida selle esimese kümnendi kohta, et messid ja ühised suvepäevad, talvepäevad, pidustused, et kus see Eena ühiskondlik roll sel ajal oli või oligi pigem nii, see on ka okei, et naised toetasid üksteist, jagasid oma kogemusi ettevõtlusalaseid, ostsid üksteise tooteid või oli siiski Eena laiemalt kuulda ühiskonnas? Ma mõtlen ühiskonna elu probleemides kaasa rääkimas. Ja. Ma ei oska enam nüüd, kui nüüd hakata rahulikult mõtlema, küll ma välja mõtlen või vaatan just neid papereid seal või võib-olla Riina sinagi leiad. Väga huvitav võimalus oli osaleda erinevate maakondade naiste ümarlaudades. Ja üks võib-olla kõige olulisem minu jaoks või isegi kõige meeldejäävam sündmus oli see, kui ma sain osaleda sellises ümarlauas, mis toimus Tartu raekojas ja me panime kõik peale oma koosolekud allkirja alla, et Eestis hakataks maksma noortele naistele ema palka. Ja need meie soovid läksid siis Tallinna poole. Et see on ütleme niisugune alati, kui ma mõtlen selle ema palga peale, et ma tean, et ka minu allkiri on seal, et oli võimalus, ka siis oli juba võimalus kaasa rääkida ja mitte vähe. Ja ema palk on tõesti üks väga, väga suure mõjuga ja Eena poolt kõvasti starti juurde antud, nii et see on väga, väga suur saavutus. Aga oli ka naistele spetsiaalselt korraldatud konverentse? Oli Rakvere konverents, oli meil ju väga uhke. See oli hiljem, see oli juba siis, kui Eena sai 15 aastaseks. Ja. See oli väga uhke konverents. See oli hiljem, aga päris algusaastatel vist ei olnud neid konverentse ja sellised asju. Need aasta kokkusaamised olid ja siis seal ka meil ikkagi olid need niuksed nagu töötoad ja vestlused ja kõik, et ikkagi võimalikult palju nagu ikkagi arutada seda meie igapäevast elu. Aga mis siis, kas selle räägiti ka midagi näiteks palgalõhest, soolisest võrdõiguslikkusest, perevägivallast? Selle ajal kindlasti mitte neid teemasid ei olnud. Ei, siis ei olnud meil neid teemasid, siis oli võib-olla esimene ehmatus meie ühiskonna jaoks oli tookord see, kui Jaunepasti laps ära rööviti. Et siis hakkasid võib-olla nagu meie inimestele jõudma teaduses, et sellised asjad, mida me oleme filmides näinud, võib ka Eestis juhtuda. Ja. Võite kahe sõnaga ütelda, mis juhtus ja kus lõppes. Kõik väga õnnelikult. Ma olen nagu kautnud. Väga õnnelikult lõppes. Et arvati ka, et tahtsid lihtsalt raha ju välja pressida. Et tegelikult ma ei mäletagi enam täpselt, kui vana see poeg oli, aga ta oli just... Nelja aastane oli. Jah, neljane, jah. Aga Kadri, sa oled tagasi. Ma vahepeal küsisin su käest midagi, aga sa vist olid korraks ära, et kas sa tahaksid oma mikrofoni lahti teha ja tõmmata paralleel eelmise sajandi lõpul Rootsi eluga Rootsis ja millised teemad sulle seal naiste õiguste vallas või naiste ettevõtluse vallas silma hakkasid või kõrva torkasid? Vaata, Riina, et jah, küsimast, see oli nii ammu, et mina läksin ju Nõukogude Liitpoldel lõppenudki, kui mina Rootsi kolisin. Ja ma mäletan paari, üks asi oli see, et mind võeti kohe tööle sinna.
kuigi näiteks, mis on väga eriline, ma läbi tööbüroo leidsin ühe koha ja siis mulle öeldi niimoodi, et ei, et noh, et leidsid, et see on tore, aga tööle sa minna ei või, et sa pead vähemalt poole aastat kohanema. No ja siis ma natuke vaidlesin endaga, ma isegi täpselt ei mäleta, mis keeles ja siis ma läksin koha tööle. No see oli niuke tüüpiline nõukogude näine. Ja teine, mis mul nagu naistega seondub, oli, et samas kohas, kus ma siis tööle sattusin oma erialale, kus juures kui assistentina, loomaarstina, siis oli meil seal üks teine assistent ka. Ja temaga me siis sattusime vaidlema, siis ma juba oli keel suus, nii või noh, enam vähem. Ja siis, kuidas me vaidlesime a-la ikka need klassikalised teemad, et kui mees ja naine koos lähevad, et miks peaks mehe laskma või naise laskma ees, uksest välja me läheme ühte kohta. Ja et miks siis naisel kiirem on. Ja noh, sellised noh, tõelised veendumused, mida ma kusjuures siia maan ei ole omaksatud, et minu mõttes on nii armas, kui kuidagi naistesse suhtetakse pisut teistmoodi. Aga kas see on mees või naine, kellega sa vaidlesid? Naine. Mm-hmm. Ja noh, veendunud feminist ja noh, feminist ei ole minust tänapäevani saanud, aga eks ma paljusid asju olen ka ümber hinnanud, aga just see, et ta püüdis mulle kõikide võimaluste järgi selgeks teha, et naine ja mees on täiesti võrdsed. Mina anneks olles, eks ole veterinaariat õppinud, siis ma füsioloogiliselt seletasin talle, kui erinevad me tegelikult ikkagi oleme. See vaidlus ei lähe mul kunagi meelde. Ja muidugi jube paljud, noh, kuna läbi jälle selle looma maailma käisid meil ju siin loomakaitse abis ja väga palju oli neist abi. Noh, kahju, et ma ei teinud läbi selle ettevõtle või selle vormi või läbi naiste organisatsiooni, aga varjupaikades. Kuidas siis läbi või noh, läbi ja minu vahendusel toodi hulgaliselt eutaneerimisvahendeid ja kui ebainimlikult meil kõik tolle siin toimus tegelikult ja kui palju sealt nagu juhendeid ja abi sai, et see on üks niisugune eredalt meelde jäänud mul tohutud erimuseks. Aitäh! Aitäh küsimast! Silvia, kas sa tahaksid nüüd ütelda, kui sa tagasi mõtled sellele oma eena aastatele ja püüa nüüd ette kujutada, et sa ei oleks olnud selles kohas ja sellel ajal ja selles situatsioonis, et sa ei oleks eenasse astunud, et kas sa tagantjärgi oskad hinnata, kas sa millestki oleks ilmaga jäänud või? No absoluutselt kindlasti oleks. No millest? Vabast ajast? Vabast ajast, aga kindlasti kohtunud ju väga, väga paljude ja erinevate inimestega ja huvitavate inimestega ja käinud kindlasti sellistes kohtades, kus ilmselt poleks muidu käinud ja näinud. Mm-hmm. Et kindlasti. Ja Silvi, ja sina oled võtnud eenas väga palju vastutust ja väga palju eest vedanud ja tagant tõuganud. Et kuidas sa raatsisid siis ühel hetkel mitte nii aktiivne enam olla? Ma muidugi tean su vastust, aga proovi öelda teistele ka. Ma tegelikult vastaks hoopis tähendab eelmisele teemale. Mm-hmm. Mul tuli hoopis meelde, et kui me olime Rootsis, siis me nägime esimest korda niisugest asja, et isad jalutasid laste vankritega päeval ja siis meile seletati, et kodus võivad olla ka väiksed itaga isad, mitte ainult emad. Et see oli niisugune meie silmaringi avardumine, sellise esimene hetk. Seda ma nii tahtsin öelda. Aga jah, see eina algas ju minu jaoks sellest, et mind väikse huvitab kohe, et mis aasta see Eesti naine see oli, et võtsin lahti ja lugesin Reetlaja artiklit, siis helistasin oma hea sõbrannale Sirje Peikerile ja ütlesin, et kuule, kas sa tead, ma tahan seda asja. Ja Sirje ütles, et asi juba susiseb ja nii hakkas see eina lugu. Et me oleme nagu nõukogude ajast tulnud, meil oli vaja uut hingamist ja eks need ärksavama vaimuga, eks me olime niisugused vastuvõtlikud ju ise ka ja uudisimulikud kõige uue suhtes. Ja ma arvan, et ma eenakana ka suren,
aga ühel hetkel ei, mul ei saanud ennast küllalt, sellest ei saa mulle kunagi küllalt, see läheb mul alati korda. Ja läbi selle Eena on mul võibolla kõikides maakondades siiani head tuttavad ja sõbrad. Aga ühel hetkel tuleb teha elus valikuid. Ja kui lühidalt võtta, et ma kui noorena Eesti meditsiin ei andnud mulle isegi arsti tõendid, et minna ülikooli õppima, siis lõpuks ma selle sain ja läksin 2006 juba läksin õppima ülikooli. Aga täisrauaga olla ettevõtja, ema, üliõpilane ja et ühel hetkel sa tunned, et sa pead tegema valikuid. Ja õnneks ma suutsin ülikooli lõpetada ja ma olen oma valikutega rahul ja ma tean, et Eena on kogu aeg minu jaoks olemas. Nii. Et ma vastaksin niivisi. Silvia, siis ma paljastan ühe sinu kirja. Tervitus Eenalannadele. Olen andnud oma nõusoleku kandideerida juhatusse, sest olen väga mures Eena saatuse pärast. Olen olnud Eena liige peaaegu asutamisest saati, olen olnud nii lihtliige kui ka Tartu klubi president. Kuigi viimastel aastatel pole saanud osa olla seoses õppimise asumisega väga aktiivne liige, olen ikka püüdnud olla kursis Eena tegevusega. Praegu teeb mulle muret, et liikmeid on jäänud hulga vähemaks ja et paljudes linnades on Eena klubid välja surnud. Hinnates reaalselt oma aega ja võimeid, saaksin kasulik olla tegeledes liikmeskonnaga Eesti erinevates linnades, kuna seoses oma tööga sõidan palju ringi. Jätan natukene vahele. Arvan, et Eena on nii nimetatud suureks kasvatatud tänu paljudele inimestele. Arvan, et lugupidamist väärib iga Eenaka, ka kõige väiksem panus. Teeme ju seda tööd oma perede ja töökõrvalt. Praegusel keerulisel ajal peaksime ka meie kõik lihtsalt kokku hoidma ja koos ühise perena oma kasvuraskustes organisatsiooni edasi arendama. Mõelge meie kauni palve peale ja püüamegi kõik olla sellised tublid ja sallivad. Ja kui keegi siit kirjast luges välja, siis sellise vihje, et mis raskused, mis kasvuraskused, mis raske aeg, siis oodake järgmise Tartu klubi ürituseni. Seal räägime sellest edasi. Aga Silvia kirjutas selle kirja tõesti väga murrangulisel ajal ja andis oma järje suure organisatsiooni juhatuses siis mulle. Nii et sellest ajast sai minust sinu kingades käia ja astusin suure penikoorma saapaga edasi. Ja ma arvan, et sa olid igati ja oled siiani ja oled edasi väga vääriline kõik selleks, mida sa teed ja oled teinud. Ja aga vaata, kuidas sa ei teadnud ju sellest kirjast midagi ja sa ei teadnud sellest, et ma selle ette loen, aga sa rääkisid täpselt seda sama, mida sa siis kirjutasid 10+ aastat tagasi, 11. Nii et oled küll olnud tuli hingeline eenakas edasi, selle vastab tõele. Aitäh. Nii, aga vot siin pildil te tunnete küll ära. Et siin on siis Tiia Ester Loitme, on valitud aasta naiseks ja Tiia Ester Loitme on ka üks aasta naisi, kes käib peaaegu alati meie sünnipäeva üritustel ja kübarapidudel. Ühesõnaga ka veendunud. Fänn. Vasakult siis Silvia, siis on Aune Past, siis on Tiia Ester, siis on Ludmilla Tsirel, meie asutaja liige, siis on Silvia ja siis on Silja. Kõik noored ja ilusad. Kas Riina, ma võin siia ühe pikantse loo rääkida juurde? Jaa, väga. Nii nagu Sirje rääkis naljalugu. Eks telefonis me vahest kuuleme ju seda, mida me kuuleme. Ja Aune helistas proua Loitmele ja ütleb, et Eena klubi tahab kohtuda ja intervjuud teha. Aga proua kuulis Leina klubi. Ja siis saame kokku Tallinnas selles, siis ta oli vist Moskva kohvik või mis ta iganes oli. Ja saime kokku ja vaatab meid ja ütleb, et teate, aga ma ei tea, kellega ma päriselt nüüd kokku sain, aga läbi telefoni ma kuulsin, et Leina klubi, et mis klubi see niisukene on?
Ja no muidugi siis me saime naerda, kui palju, siis me hakkasime muidugi Aunega õhinal seletama, et kes me oleme, kust me tuleme ja mida me kõike tahame. Et selline lugu on juhtunud ka päriselt. Väga lustakas. Aga kuna see Tiia Ester on ise ka väga lustakas inimene, siis ta ei põrganud tagasi mitte millegi. Ei. Väga tore. Nii, siia ma tõin lõpetuseks mõned sitaadi, tahad sa Sirje lugeda seda? No, sa oled nii ilmekas lugeja meil. Okei, ma lihtsalt leidsin, meil on küll Tartust valitud peale nende kolme veel. Issand, ütle mulle nüüd see. Ühesõnaga, meil on neli aastanaist. Meil on rohkem isegi. Leida on. Leida ikka peale nende veel. Siis on Anneli. Anneli, jah. Ja siis on Pirute klaas. Pirute, just Pirute. Aga kuna ma nende tsitaate ei leidnud, siis ma tõin siia tsitaadid, mida siis meie Tartus pärit aasta ja aastate naised on meie eelmise raamatu jaoks mõtte taaldanud. Ja Marju Lauristin kirjutab nii. Ehk et minu arust need sobivad meile kõigile väga hästi. Olen ettevõtlik olnud kõiges, mida olen elus teinud. Sest kipun ise olema asjade algataja, mitte, osa teksti läheb kaduma, aga mitte teistelt ideid või asjade ära tegemist ootaja. Nii. Ja. Heidi Ingrid Maaroos kirjutab nii. Ettevõtlikkus ei ole ühekordne pingutus, vaid pigem elukestev käitumine. Vastab täiega tõele. Ei piisa, et oled asjade algataja. Peab olema ka kaasa tulijaid ja see on täpselt meie eenas, et sa võid üksinda, kui sa tahad üksinda teha midagi, no siis sa võid mõne asja teha, aga kui sa teed seda kampakesi ja oskad seda kampa hästi juhtida, siis sa jõuad alati kaugemale. Ja Kauksi Ülle, kes oli meie aastanaine 2008. aastal ja sel korral oli aastanaise üritus Tartus ja sellest me räägime järgmine kord, kirjutab nii. Ettevõtmine, kui selline tuleb õhust, jumalate käsuna, sisemisest tungist. Nii et seda tungi Eena Tartu klubil jätkub ja jätkub kogu järgmisteks kümnenditeks. Et meie täname. Aitäh! Suur tänu! Aitäh! Teil on toredad asjad. No võt, meil on toredad asjad. Meil! Jaa. Ilusat õhtud! Et ilusat õhtud, kui keegi tahab veel midagi küsida, siis muidugi võib küsida ja kui ei, siis meil seda ka salvestatakse, siis me ei hakka venitama. Ma kirjutasin chatti paar küsimust, aga kuna ma sain juba vastuse siin jutu käigus, siis ei pea eraldi vastava. Võtsin praegu chatti. Nii. Aga seal, kus on kolm punkti ja moor, seal on chat. Ja see oli õige märkus, et see ema palk oli ja see jääb üks kõige eredama. Eks neid teisi asju on ka ikkagi olnud palju. Aga see oli ikka hästi vägev tegelikult, et see sealt alguse sai. Ja. See andis võibolla mulle kogu eluks, julge ma olen juba sünnilt ja loomult, aga andis nagu julguse, et tulebki rääkida kaasa ühiskonnas, kui sa tunned, et sul on midagi öelda. No näete, ja kui mitu aastat meil seda nüüd juba on, kes loeb? Palju. Palju aastat. Ema palk tuli aastast 2004, nii et... Mina olin esimene, kus ei ilma jäi. Terve põlgkond on välja, kui üles kasvanud juba tema palgaga. Aga aitäh, kui rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Väga põnev kuulamine oli. Kaadamata. Ilusat õhtud kõigile. Aga ilusat õhtud. Ja järgmise kohani. Tšau. Tšau. Head aega. Head aega.